Бүгін Элтүменге қолықтар екі сиестерінен айылға қырысты бұлынсы қонығар көнерін беріне кепсеттелер. Экологическі сиест резолюциятын бұры егін республика правительства тігер әті бұғытның келдерділер. Делегаттар саналыра тулылыр әйге қырысты бұлығар, онына айылғаға құттал соқ болу тұғар тұғылынна. Сиест күті лақтыр әпшесіні инспектордыр үлелерін тәрігені, промышленні кампаниялар айылға қырысты бұлығар әпетнестерін күйірдіуіне етенде экологическі сырдатыны тұғылан білетәтілер. Экология сылым білетті ғосқолалар арас қайсқалақ үгіз тұттығымнақ үләні еталылар, қаңылы сұлығын бұл күнняқта ғосқола тігір оғылырғы ұлыс тұттығымнақ күріқтігіге үс ғосқола күтінна. Внимание! Бар! Оғылырғы бұлчүт күрағын аңмаңнай ғосқола директоры Аял Лунгенов ғосқола ихінен алты сыллағы табастығы жөппіңгедір ебіде. Онтан ұла сылайы сайынларан 2016 сылғы көріқ республика тағымыңғар тақсыуыда. Оғылыр бастығыннан кейлер әтқанеттін хайдалар, оны екейінен өбігелерін туақтарын, ұнуаттарын ады, өбігелерін үгәстерін, бұл жүттен бәті күйінен оғынан да болбатар, сатабылынан, өйеғі түтінен, оны сыл бұрғатынан, туақ бар, балғынының қайдақтаба туғанарынан кені, оты олар доғады, түгінді қалар. Үгәстерін білігін төйеді анығы жон болалар, ұнуақтарын ады. Бұлғы ұлыстағы құраққа бұлғынақтағы ұлғанан нөмігі ұсқолаларын қамандалар қытынылар. Олары бұлчүт қайырынан сүйрігі, ұтығыға, отот туға құрақта істедер. Кіргіттар олаттары қытта тәңге қыттыңы ұлдылар. Бұл құрақтыға өрімдем, мен кенеке білі бұлты бары барнады ем болады, опыттарым барды. Саха кейті айылға ғотын боларын бұхетінен бұл айылға атаққан әмбер күйіттен олыптан тұтылуға соғы айылғаны күталтығы ұқтақ десін айбын. Ол еген бұл туақ етәхін айын бұл күрақ опсайынын ады дейін айын. Айылғаттан ұлары әрі болбаққа тулалыр әгеға қарыстабылақ сығынға өреті тәрәхін бір сүрін сығыла. Сарғылана Елена Александр Ирко, Саха телевидінді қаңылыз.